Ok. Nyob zoo no kwv tij na, hnub no kuv yuav rov qab tuaj tshaj xo thiab teb lus. Tij Tsaj, koj sim muab cov duab no rau kuv phauj xwb. Kuv yuav hais lus ncaj qha mus rau Poj Saub Siv Yis, Maiv Khawj tus niam yau na. Koj dag tau kuv na. Koj puas paub tias peb pawg ntseeg Hmoob phooj ywg thoob qab ntuj no tsis lam tau los yuav los kaus koj nyiaj na, koj puas paub tus no koj lawm? Pheej Pheej hais los, Pheej Pheej hais los. Mej lub nab kab paum ua cas lawm? Mej lub nab kab paum nyiaj na. Kuv lub nab kab paum nyiaj na, kuv yog mej mos. Koj muab koj tus txiv Maiv Khawj twb cem tas rhuav tas, tab sis ua cas hmo no koj tseem hnav ua plees ua yi, koj tseem yuav mus, koj tseem mus ua si li ntawd no nws a? Hmo no koj twb nrog Maiv Khawj mus ua si ne, es koj tseem yuav cem Maiv Khawj hais tias Maiv Khawj nyiag koj tej me nyuam nyiaj thiab koj nyiaj mus na. Koj yog poj dab lawm, koj yog poj ntxaug lawm, koj yog poj neeg na. Koj puas paub tias kuv txuag koj lub ntsej muag mas rau qhov tias Maiv Khawj tseem yog kuv kwv nawb. Tus neeg phem no yus qaug dej qaug cawv qaug ncaj qaug ncees mas, yus tus txiv twb tsis yog nyiag yus nyiaj na. Kuv tus txiv yog Maiv Khawj Lauj na. Kuv nab kab paum nyiaj na, kuv muab txog, yog nyiaj Thaib ib xees tau npas nyiaj na. Hais, ua cas koj pom ua cas? Ua tas qhov peb, es puas muaj ib tug lub nab kab paum? Es tam qub muaj tsis qhia mej na. Ok, kuv hais rau nej os. Nyob zoo no kwv tij na, hnub no kuv yuav rov qab tuaj tshaj xo thiab teb lus. Tij Tsaj, koj sim muab cov duab no rau kuv phauj xwb. Kuv yuav hais lus ncaj qha mus rau Poj Saub Siv Yis, Maiv Khawj tus niam yau na. Koj dag tau kuv na. Koj puas paub tias peb pawg ntseeg Hmoob phooj ywg thoob qab ntuj no tsis lam tau los yuav los kaus koj nyiaj na, koj puas paub tus no koj lawm? Koj muab koj tus txiv Maiv Khawj twb cem tas rhuav tas, tab sis ua cas hmo no koj tseem hnav ua plees ua yi, koj tseem yuav mus, koj tseem mus ua si li ntawd no nws a? Hmo no koj twb nrog Maiv Khawj mus ua si ne, es koj tseem yuav cem Maiv Khawj hais tias Maiv Khawj nyiag koj tej me nyuam nyiaj thiab koj nyiaj mus na. Koj yog poj dab lawm, koj yog poj ntxaug lawm, koj yog poj neeg na. Koj puas paub tias kuv txuag koj lub ntsej muag mas rau qhov tias Maiv Khawj tseem yog kuv kwv nawb. Tus neeg phem no yus qaug dej qaug cawv qaug ncaj qaug ncees mas, yus tus txiv twb tsis yog nyiag yus nyiaj na. Cov nyiaj ntawd yog cov nyiaj Maiv Khawj muab rau koj es tso tseg xwb na. Twb yog koj siab phem, yus tus txiv tej nyiaj na, kuv qhia kev cai koj na. Cov nyiaj Maiv Khawj muab no tsis yog nyiaj na, nws yog tus thawj txiv, nws yuav muab li cas hauv koj lub hnab kaus pos nws muaj txoj cai muab na. Cas koj yuav yog poj ruam los? Es koj yuav vwm lwj vwm liam li na. Koj saib tsis taus peb cov phooj ywg thoob qab ntuj los? Koj yuav ua kom peb puas koob puas npe los? Yus yog ib tug poj niam na, yus tiam yus cov tug txiv cov phooj ywg los hu yus vaj yus tsev, yus qaug dej qaug cawv yus qaug ncaj me es cas yus poob ob peb nyuag kis nyiaj xwb na, 35000 xwb na. Koj puas paub hais tias yog Maiv Kawg Tsha ib tso suab xwb na, koj 353 tseem muab double koj na, ob npaug na. Ua cas tus poj niam no na, koj yuav tsis paub koj tus txiv los? Koj yuav tsis paub koj tus txiv lub meej mom lub koob lub npe los? Es ua cas koj tus txiv no na nws twb yog ib tug neeg dollar, nyiaj txiag nws yeej muaj na, nws muaj pawg ntseeg na. Koj saib tsis taus nws koj tseem yuav rhuav nws. Koj rhuav nws tas cas koj tseem yuav nrog nws dab tsi? Nws tsov tom poj saub no na, koj muab koj tus txiv rhuav tas koj tseem nrog nws. Valentine Day koj tseem nqa koj lub nceb mus luag ntxhi, es koj tsis paub txaj muag los? Koj tsis paub txaj muag los? Koj muab koj tus txiv rhuav tag koj tsis paub txaj muag ntag. Os, me ntxhais, kuv twb tsis paub koj xeem na, kuv ntshai noog koj xeem tsam koj yog Hmoob Vaj thiab kuv poob puas kuv kub puas npe thiab. Puas yog na? Puas yog na? Koj tom no kuv twb xav tias koj ib nyuag zoo nkauj ntxhiab nrho xwb tab sis ces yog tsis npau. Ntxhais, os, koj tseem yog Hmoob Vaj thiab ntag, ces koj yog cov Hmoob Lees na yog li. Ntag xwb, Hmoob Vaj Hmoob Lees los yeej yog peb cov Hmoob. Kuv hais koj na me ntxhais, kuv thov koj lwm zaus koj txhob ua li ko ib zaug ntxiv lawm. Koj tus txiv no na, nws xam maj nws pluag npaum cas los yog koj muaj koj xam maj, nws muab koj cov nyiaj tag los koj yuav tsum tias koj txiv, zoo siab tias kuv ua koj poj niam na kuv muaj li cas koj nqa mus mas. Koj yuav tsum yog ib tug poj niam siab loj. Koj yuav tsum yog ib tug poj niam, koj yuav tsum hais tias koj tsis txhob chim rau koj tus txiv muab koj cov nyiaj mas cov no tsis yog koj cov nyiaj na. Yog tias neb twb los sib sau ua ke lawm ces cov nyiaj no yog Maiv Khawj cov. Koj puas paub hais tias Maiv Khawj na? Peb cov Hmoob Lauj yeej siab zoo na. Koj puas paub tias Maiv Khawj tej nyuag 350 no xwb es koj yuav mus qw ntiaj teb koj, koj xav, peb cov Hmoob Lauj yeej siab zoo na. Koj xav tias 350 no, 350 no, koj xav tias 350 no muab koj muab Maiv Khawj lub koob lub npe coj mus ua kom Maiv Khawj lub koob lub npe puas na. Koj hais ncaj na, txog thaum kawg ces 350 no faus koj ces koj tuag tsis qe muag na. Phem tej zoo los peb yeej, ces kuv yuav kom peb tus phaj thas nyob hauv Sacramento no hais ib lo lus rau ntiaj teb. Tus no yog ib tug tij ntawm kuv thiab ib tug phaj thas thiab, ces tso yog hais ib lo lus rau peb. Qhov no yog qhov kuv chim siab tshaj plaws. Kuv yuav na 5 npam kub rau nws coj sau zij dab. Kuv xav muab yuav 5 npam kub rau nws coj sau ncaj npab. Tes xav tes. Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg, tau peb hnub no mas kuj nrov xov tooj cua los kuj nrov thoob ntiaj teb li thiab. Hais txog li ntawm kwv Maiv Khawj los peb phooj ywg thoob qab ntuj, yog Maiv Khawj ib tug member ntawm peb, hais txog ntawm nkawd niam txiv, hais txog teeb meem me ntsis nyob rau Thaib teb. Kuv kuj hu mus nrog yawg poj niam tham tib si, hu nrog yawg tham tib si lawm. Poj niam thaum poj niam chim no mas poj niam tshuav tias poj niam yuav tshuav koj ti nkaus hauv paug li os. Tab sis mas tsis muaj tseeb na. Tsis yog kwv Maiv Khawj nyiag os. Cov nyiaj mas kwv Maiv Khawj le na. Cov nyiaj mas yog kwv Maiv Khawj le, tab sis kwv Maiv Khawj xav rov qab los vaj los tsev, xav kom nws muab cov nyiaj rau kwv Maiv Khawj yuav pib yuav rov qab los rau qhov kwv Maiv Khawj mas ntawd nws tus niam yau ces nws mus ces nws yeej yuav one way mus xwb na, kuv qhia qhov ncaj os. Tab sis mas kuv ob tug me nyuam xav hais rau kuv tias, me koj qaug lawm na, kuv yeej qaug npias. Vim tias nws txawm muab Mes Kas los kuv tiam muab Mes Kas los mas, vim yog nws txawm phooj ywg muab Mes Kas los kuv tiam muab Mes Kas. Tab sis mas kuv ob tug me nyuam xav hais rau kuv tias, niam, kuv txiv xav muab los nyiag koj txom nyem pem tag na. Nyob zoo no kwv tij na. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj tshaj xo thiab teb lus. Tij Tsaj, koj sim muab cov duab no kuv post xwb. Kuv yuav hais lus ncaj qha mus rau poj Saub Siv Yis, Maiv Khawj tus niam yau na. Koj dag tau kuv na. Koj puas paub tias peb pawg ntseeg Hmoob phooj ywg thoob qab ntuj no tsis lam tau lam yuav los kaus koj nyiaj na, koj puas paub tus no koj lawm? Koj muab koj tus txiv Maiv Khawj twb cem tas rhuav tas, tam sim ua cas hmo no koj tseem hnav ua plees ua yi, koj tseem yuav mus, koj tseem mus ua si li ntawd no nws a? Hmo no koj twb nrog Maiv Khawj mus ua si ne, es koj tseem yuav cem Maiv Khawj hais tias Maiv Khawj nyiag koj tej me nyuam nyiaj thiab koj nyiaj mus na. Koj yog poj dab lawm, koj yog poj ntxaug lawm, koj yog poj neej na. Koj puas paub tias kuv txuag koj lub ntsej muag mas rau qhov tias Maiv Khawj tseem yog kuv kwv nawb. Tus neeg phem no yus qaug dej qaug cawv qaug ncaj qaug ncees mas, yus tus txiv twb tsis yog nyiag yus nyiaj na. Cov nyiaj ntawd yog cov nyiaj Maiv Khawj muab rau koj es tso tseg xwb na. Twb yog koj siab phem, yus tus txiv tej nyiaj na, kuv qhia kev cai koj na. Cov nyiaj Maiv Khawj muab no tsis yog nyiag na, nws yog tus thawj txiv, nws yuav muab li cas hauv koj lub hnab koj pom nws muaj txoj cai muab na. Cas koj yuav yog poj ruam los? Es koj yuav vwm lwj vwm liam li na. Koj saib tsis taus peb cov phooj ywg thoob qab ntuj los? Koj yuav ua kom peb puas koob puas npe los? Yus yog ib tug poj niam na, yus tiam yus cov tus txiv cov phooj ywg los hu yus vaj yus tsev, yus qaug dej qaug cawv yus qaug ncaj me es cas yus poob ob peb nyuag kis nyiaj xwb na, 350 xwb na. Koj puas paub hais tias yog Maiv Khawj tsa ib co suab xwb na, koj 350 koj peb tis muab double koj na ob npaug na. Ua cas tus poj niam no na, koj yuav tsis paub koj tus txiv los? Koj yuav tsis paub koj tus txiv lub meej mom lub koob lub npe los? Es ua cas koj tus txiv no na nws twb yog ib tug neeg dollar, nyiaj txiag nws yeej muaj na, nws muaj pawg ntseeg na. Koj saib tsis taus nws koj tseem yuav rhuav nws. Koj rhuav nws tas cas koj tseem yuav nrog nws dab tsi? Tsov tom poj saub no na, koj muab koj tus txiv rhuav tas koj tseem nrog nws. Valentine Day koj tseem nqa koj lub nceb mus luag ntxhi, koj tsis paub txaj muag los? Koj tsis paub txaj muag los? Koj muab koj tus txiv rhuav tag koj tsis paub txaj muag ntag. Os, me ntxhais, kuv twb tsis paub koj xeem na, kuv ntshai noog koj xeem tsam koj yog Hmoob Vaj thiab kuv poob puas koob puas npe thiab. Puas yog na? Puas yog na? Koj tom no kuv twb xav tias koj ib nyuag zoo nkauj ntxhiab nrho xwb tab sis ntshe yuav tsis npau. Ntxhais, os, koj tseem yog Hmoob Vaj thiab ntag. Ces koj yog cov Hmoob Lees na yog li. Lag xwb, Hmoob Vaj Hmoob Lees los yeej yog peb cov Hmoob. Kuv hais koj na me ntxhais, kuv thov koj lwm zaus koj txhob ua li ko ib zaug ntxiv lawm. Koj tus txiv no na, nws xam maj nws pluag npaum cas los yog koj muaj koj xam maj, nws muab koj cov nyiaj tag los koj yuav tsum tias koj txiv, zoo siab tias kuv ua koj poj niam no kuv muaj li cas koj nqa mus mas. Koj yuav tsum yog ib tug poj niam siab loj. Koj yuav tsum yog ib tug poj niam, koj yuav tsum hais tias koj tsis txhob chim rau koj tus txiv muab koj cov nyiaj mas cov no tsis yog koj cov nyiaj na. Yog tias neb twb los sib sau ua ke lawm ces cov nyiaj no yog Maiv Khawj cov. Koj puas paub hais tias Maiv Khawj na? Peb cov Hmoob Lauj yeej siab zoo na. Koj puas paub tias Maiv Khawj, tej nyuag peb nyuag phav tsib no xwb es koj yuav mus qw ntiaj teb koj es kom koj xav, koj xav tias 350 no, 350 no, koj xav tias 350 no muab koj muab Maiv Khawj lub koob lub npe coj mus ua kom Maiv Khawj lub koob lub npe puas na. Koj hais ncaj na, txog thaum kawg ces 350 no faus koj ces koj tuag tsis qe muag na. Phem tej zoo los Peb yeej, ces kuv yuav kom peb tug phaj thas nyob hauv Sacramento no hais ib lo lus rau ntiaj teb. Tus no yog ib tug tij ntawm kuv thiab ib tug phaj thas thiab, ces tso yawg hais ib lo lus rau peb. Hais na phaj thas. Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg, tau peb hnub no mas kuj nrov xov tooj cua los kuj nrov thoob ntiaj teb li thiab. Hais txog li ntawm kws Maiv Khawj los peb phooj ywg thoob qab ntuj, yog Maiv Khawj ib tug member ntawm peb, hais txog ntawm nkawd niam txiv, hais txog teeb meem me ntsis nyob rau Thaib teb. Kuv kuj hu mus nrog yawg poj niam tham tib si, hu nrog yawg tham tib si lawm. Poj niam thaum poj niam chim no mas poj niam tshuav tias poj niam yuav tshuav koj ti nkaus hauv paug li os. Tab sis mas tsis muaj tseeb na. Tsis yog kws Maiv Khawj nyiag os. Cov nyiaj mas kws Maiv Khawj le na. Cov nyiaj mas yog kws Maiv Khawj le, tab sis kws Maiv Khawj xav rov qab los vaj los tsev, xav kom nws muab cov nyiaj rau kws Maiv Khawj yuav pib yuav rov qab los rau qhov kws Maiv Khawj mas ntawd nws tus niam yau ces nws mus ces nws yeej yuav one way mus xwb na, kuv qhia qhov ncaj os. Ces nws mus nyob txaus lauj, nws xav los lub twg ces nws mam yuav rov qab los no ces tej zaum txoj kev tiag tiag mas nws tsis xav pub Maiv Khawj los ces nws muab Maiv Khawj passport tuav thiab tuav Maiv Khawj cov nyiaj no ces ua cas los cas pes yog koj yuav los vaj los tsev ces ua cas los tsis tau li ces kawg yuav tau nrhiav tswv yim muab no ces kws Maiv Khawj yeej tau muab cov nyiaj tab sis tsis yog Maiv Khawj nyiag na, cov nyiaj ntawd Maiv Khawj le. Nws tuav 3,000 tab sis cov nyiaj Maiv Khawj muab mas tau 700 xwb na. Hais rau phooj ywg txhua tug nyob hauv ntiaj teb no kom nej txhob to taub yuam kev rau kws Maiv Khawj thiab ntawm kws Maiv Khawj poj niam nkawd. Ua li puas tab kwv Nplaim qhuav hais, tus poj niam Hmoob no nws tus neeg vwm, Poj Saub Siv Yis no nws vwm, kuv cem nws los yeej tsis txhaum rau qhov tias yog nws hais cov lus phem npaum ntawd no mas nws yuav tsis ntsib Maiv Khawj li na. Cov no mo nkawd ob niam txiv tseem mus luag ntxwb ntxhi tuav tes tib si tom phov dim no mas yog cov neeg vwm los txhob ua tau li ntawd na. Mas qhov no ces kuv hais rau peb cov phooj ywg thoob qab ntuj txhua tug kom nej xob hnyav siab thiab na. Hab cov friend nyob sab nraud, yog Maiv Khawj cov friend los yog peb cov friend na, nej xob hnyav siab. Qhov no tsis muaj teeb meem na, Maiv Khawj tsis tau nyiag li na. Cov nyiaj no Maiv Khawj cov xwb, Maiv Khawj muab no mas twb yog muab tsis tau tas os, tseem muab me me xwb na. Tab sis mas lawv cov saub no ces thaum lawv tau vwm tuaj ces lawv yeej vwm txog ncua ti nkaus hauv paus li na ces hais rau nej sawv daws paub. Kuv tus no tawg kuv, Maiv Khawj, yog koj xav los tim no, yog lawv muab koj nyiaj teeb no, koj hu kuv, kuv pab koj 1,000 dollar. Xob hnyav siab na cov friend, qhov tseem ceeb tiag tiag kuv faib lo lus rau peb cov friend nyob Facebook, nej cov comment no yog nej ua li kuv li 1,000 dollar xwb kuv xav muab rau koj na. Yog yus tsis paub qhov tseeb no ces txhob txawm hais lus ntau ntau yam. Txhob txawm ntsuag, txhob txawm ntsuag neeg, txhob txawm ntsuag neeg, txhob txawm twm neeg, tam sis qhov tseeb tshwm no ces yus rov qab txaj muag rau yus comment yus teb luag na. Tsam lwm hnub yus rov qab ntsib tus neeg ntawd, tus neeg ntawd tsis yog tus yus xav tias nws phem npaum ntawd no ces yus txaj muag rau nws. Peb ua neeg nyob no ces peb ua dab tsi los peb ua ntawd ces ua tsaug na, zoo siab. Qhov no ua cas na, ua cas nws yog Hmoob Meskas na, kuv yog nws tus poj niam na. Ua cas? Koj ib puas nyiag kuv cov nyiaj tiag? Puas nyiag tiag? Es kuv cov nyiaj koj ib muab pes tas lawm? Puas yog tiag? Koj puas dag kuv? Pib pem, koj pheej muab peb cov nyiaj pem tiag tiag los? Hais qhia me ntag. Me nab kom puas nyiaj, cov nyiaj no ntau lawm muab pes tas tiag los? Puas tiag na? Puas tiag? Ua cas koj ib xav muab nyiag kuv cov nyiaj pem los? Ok, ok, peb tus tshem pem tus Maiv Khawj Lauj na. Maiv Khawj Lauj yog ib tug dag las loj li loj na, nws yog kuv tus txiv os. Tab sis hnub no xav muab nyiag kuv cov nyiaj tau pais, thiab tsis tas ntawd na, kuv yuav 5 npam saw kub rau nws, kuv tseem yuav 5 npam saw tes rau nws na. Nws xav muab nyiag khiav pais, tsis tas ntawd nws tseem coj kuv tsheb khiav pais thiab os. Pab cuam tshem pais, rau qhov tias kuv qaug, kuv qaug kuv tsis paub tsis pom, tab sis kuv los saib kuv hnab nyiaj na, kuv los saib kuv hnab nyiaj na, kuv lub hnab nyiaj xav muab tsis tshuav ib npam li na. Kuv lub hnab kav paum nyiaj na, kuv nab kom peb xav muab, yog tias nyiaj Meskas ces 3,500 dollar, tab sis peb muab ntaus nyiaj Thaib no ces nws kam yog ib xees tawm lawm na, kuv twb tsis muab nqa du lug li na. Tsis tshuav ib kig li ho. Kuv tias ua cas kuv cov nyiaj ntau li ntau na. Ok, kuv hnab kav paum na, kuv hnab kav paum Chanel na, kuv xav muab daim pov tseg qhov twg lawm. Kuv nab kas paum channel na. No na, kuv nab kas paum channel na. Kuv txom nyem ntau li ntau hauv no na, txawm muaj tsis tshua ib npas li na. Ua cas nws yog Meskas na, nws cas nws muaj nyiaj li muaj nyiaj nws yuav kuv ua tus niam yau na. Ua cas, ua cas nws txawm muab kuv txom nyem nyiag tas li na. Qhov no yog dab tsi? Qhov no yog qhov kuv chim, kuv yog ib tug me mos, qhov tseeb qhov tseeb qhov tsuas qhov tsuas kuv yeej qhia ntxaj tias kuv pab txuam tshem pais. Yog tias nws, kuv yeej tsis yuav nws thiab hos, ok. Rau qhov tias nws xav maj dag tau kuv, nws xav maj dag tau kuv ob tug me nyuam me me na, ua me na. Nws xav maj dag, nws xav maj dag tau kuv ob tug me nyuam, nws xav maj muab kuv txom nyem nyiag pais tas na. Pog tseem ceeb ntawm peb ua ntseeg nws ntxiv na. Yog ib, koj ib puas nyiag kuv txom nyem tiag? Koj ib puas nyiag kuv txom nyem tiag? Koj ib puas muab kuv txom nyem thauj pais tas tiag? Koj ib puas muab kuv txom nyem pais tiag tiag? Hais dag hais tiag tiag. Kuv txom nyem puas qhov twg tag? Ib phob pais tag los? Puas tiag tiag? Ces qhov no yog qhov tseem nyob plaws tshaj pais, yeej meem thauj pais kom tshoob ntau tias Maiv Khawj Lauj na, kuv yog nws tus niam yau. Tab sis no yog nws tus tub, tab sis nws tias hnub no na Maiv Khawj Lauj txawm maj nyiag, nws tsis nyiag tab sis nws xav maj muab, nws twb nqa tsis tau ib npam los txog pub peb na. Nws twb tsis nqa ib npam los txog pub kuv na. Nws yuav ib txhiab khaub ncaws rau kuv ob tug me nyuam twb yuav tsis tau, nws yuav ib pob qhov noom noj twb yuav rau kuv ob tug me nyuam tsis tau na. Tab sis hnub no na, nws xav maj los muab peb, nws muab kuv nab kas pom nyiaj, kuv hnub no kuv rho, hnub no yog hais nyiaj Thaib kuv xav maj rho 150,000, coj los tiam nws cov qhua Hmoob Meskas na. Tab sis mas thaum kuv ntso ces ua cas koj ib ua cas na? Muab kuv tus nyiaj pais tag xwb. Tau kuv tsis, tau kuv hnov los ces nws ib na txawm muab kuv cov nyiaj dollar pais tag du lug, tsis tas ntawd tseem muab kuv cov nyiaj Thaib pais tag du lug na. Pog tseem ceeb tias yog Hmoob Meskas, koj puas tseem ceeb koj yog ib tug dag lag. Qhov no yog qhov kuv chim, kuv chim siab tshaj plaws. Nyiaj dollar nws tsis yog ib qho, nyiaj dollar yog qho me me tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws peb sib hlub na. Tab sis yeej meem tshaj pais, kuv tus txiv Maiv Khawj Lauj na, nws xav maj nyiag kuv nab kas pom nyiaj pais, tsis tas ntawd nws xav maj muab kuv nab kas pom nyiaj nyiag du lug ib puas tsav yam. Nyiaj xav tas los nyiag, nyiaj npaj los nyiag, nyiaj dollar los nyiag. Lo lus kuv tias nyiag los nws nyiag tiag li os. Tsis tas ntawd nws tseem nyiag kuv tsheb ntxiv thiab. Yeej meem tshaj pais, vim tias wb tsis muaj tsi kev khoom. Ib tug txiv neej phem npaum no, nej puas tsim nyog tias kuv yuav ua kuv tus txiv ntxiv? Kuv chim, kuv yeej chim tshaj plaws. Nws xav maj muab kuv cov nyiaj nqa tag du lug na, kuv rho 150,000 li na. 150,000 ntau npaum cas, kuv tau thaum kuv tsim dheev los txog tias ua cas kuv cov nyiaj pawv tag, kuv ob tug me nyuam hais tias, phoj me, phoj muab nqa pes tag os na. Puas tsim nyog kuv chim kuv lub siab npaum no na? Kuv nyob teb chaws Amelikas, kuv nyob teb chaws Thaib os, kuv tej nyiaj no 100, 200 nws muaj nuj nqes na. 100 los yeej muaj nuj nqes, 200 los yeej muaj nuj nqes, 300 los yeej muaj nuj nqes. Tab sis hnub no na, kuv tus txiv xav maj nyiag kuv cov nyiaj du lug pais na. Nej puas xav quaj tias nej yuav hais qhov vib tim tham rau kuv, los nej xav quaj hais tias kuv tus txiv Hmoob Amelikas nws ua yog lawm? Ua cas nws tsis muab nyiaj rau kuv seb, ua cas nws tsis los nyiag kuv cov nyiaj ntxiv thiab na? Nws twb muab tau ob tug me nyuam rau kuv, ua cas nws tsis muab nyiaj los yug kuv nws ob tug me nyuam na? Nws xav maj nyiag kuv li nyiag kuv na. Kuv yuav tau ib txoj saw kub 5 npam rau nws, kuv xav maj yuav ib txoj saw tes 5 npam rau nws, qhov nws tau nws ntiag tug twb yog 10 npam nyiaj kub na. Nej xav muab pes saib kuv tau leb xum tau, nws yeej coj ib txoj saw kub loj. Tsis tas ntawd nws coj ib txoj saw tes loj, qhov no yog qhov kuv yuav rau nws na. Kuv chim tiag tiag li os. Kuv yeej chim siab plaws li os tag no na. Tab sis kuv yog poj niam Hmoob Thaib kuv cuam nco ntsoov tias Maiv Khawj Lauj na yog ib tug txiv neej, nws tsuas khav theeb nraum zoov los hauv tsev nws tsis muaj nyiaj na. Hauv tsev kuv yog tus thab nqa nws txhua yam na. Nws xav hnub no nws xav muaj nyiaj tau kuv txom nyiaj pais ib xees ntse na, nws xav muaj nyiaj tau pais liab lwm tus na. Ua li ntawd xwb na. Kuv ob tug me nyuam, yawg ib, puas yog koj muab kuv txom nyiaj tiag? Puas muab tiag tiag lawm? Kuv txom nyiaj plaub tag vim koj muab na. Puas muab tiag tiag? Koj txhob dag kuv lauj, tsam lwm tus muab kuv rau txim lauj. Koj puas muab me tus nyiaj tiag na? Yog leej twg muaj tsheb zoo ze tuaj tos kuv, rau qhov tias nws yog kuv lub tsheb na. Kuv tsis muaj tsheb pes nrhiav, kuv tsis muaj tsheb, nws caij kuv lub tsheb pais os, tab sis kuv tsis muaj tsheb pes nrhiav kuv txom sab kub, kuv tsis muaj tsheb pes nrhiav kuv txom nyiaj na. Nws nqa kuv, kuv tsho txom nyiaj los them khe nws cov phooj ywg Amelikas ib tug ib tug ib tug na, nws txawm muab nqa du lug pais na. Tej nyiaj yog cov kuv khwv xwb na, yog nws muab ces kuv twb tsis khib na. Tias ze lawm tsis nkag tuaj tos kuv. Tuaj tos kuv, nws yuav ze tuaj tos mej mus. Rau qhov tias kuv muab kuv tau ob tug txiv tug me nyuam, tab sis kuv khwv loj, kuv khwv rau kuv noj nkaus xwb na. Tab sis hnub no kuv tus txiv yog Maiv Khawj Lauj na, los teb chaws Amelikas los tiag na, los tau peb hlis no na kuv tus yug nws xwb na. Nws nqa tsis tau ib kis ib dollar rau kuv li na. Tsis tas li ntawd hnub no kuv twb tsis paub tias kuv tus txiv yog kuv txom nyem tab sis kuv tus me nyuam qhia kuv xwb na. Puas yog? Koj ev muab kuv txom nyem tag puas yog na? Kuv tsis tau paub tias lawv nyiag kuv txom nyem, kuv tsis tau paub na vim tias kuv txo siab tias nws thiab wb sib hlub na, wb sib koom siab, wb txom nyem yog ib pob nyiaj na. Txawm kuv tso 150,000, 150 vam nyiaj na, 150 vam nyiaj npaj na, nws tsis yog me me na. Nws tsis yog me me, nws tsis yog ib qho tsawg tsawg wb lub neej na. Tab sis hnub no kuv tus me nyuam hais tias phauj muab pes tas, puas yog koj muab pes tas na? Puas yog? Nws hais yog ib tug Hmoob Meskas, kuv yog nws tus poj niam sab teb, nws xam maj los nws twb yug tsis tau kuv cov niam tub na, nws xam maj los nyiag kuv txom nyem tas na. sim xav, puas xoom qhov uas kuv yuav kuv tus txiv, nws hais tias hnub no tau kuv txhob yuav na, nws yog ib tug Hmoob Meskas li na. Nws yog ib tug Hmoob Meskas li na. Hnub no na, twb tsis yog kuv hais na, kuv tus me nyuam hais na, hais tias me, hais cas yog ib hais. Ib phoj qhov muag tag na. Es twb tsis yog kuv hais na, kuv tias ua cas kuv txom nyem ntau li ntawd pawv twg tas na, kuv tus me nyuam tseem tuaj qhia kuv na. Nej puas tias nws yog ib tug Hmoob Meskas, nej puas xoom qhov uas kuv yuav nws ntxiv los nej hais tias, kuv hais tias hnub no kuv txaus siab txaus ntsws, yav tas los kuv pab nws ntau txaus a. Yav tas los na kuv pab nws ntau txaus lawm na, tab sis hnub no yog nej tias xoom qhov tsis so tsis nom peb pw xwb. Kuv tshem kuv thiaj hais los online, kuv tshem tsis tshaj plaws qhov nws nyiag kuv cov nyiaj yam li kuv tus me nyuam hais kuv na. Ua cas wb yog niam txiv nyob cas koj tsis ntseeg kuv siab? Ua cas wb yog niam txiv nyob es kuv twb yog tus khwv nyiaj tau ntau tshaj koj na, es kuv txawm maj puas los puas los koj tsis ntseeg kuv siab na. Koj txawm maj nyiag tau kuv, qhov no yog dab tsi na? Qhov no yog qhov kuv chim. Nws txawm maj nyiag tau kuv, qhov no yog dab tsi na? Nws yog ib tug Meskas nws txawm maj nyiag tau kuv na, qhov no yog dab tsi na? Qhov no yog dab tsi hauv wb lub neej na? Qhov no yog qhov kuv chim. Kuv yuav hais ib lo lus rau peb cov kwv tij Hmoob, peb lub koom haum phooj ywg thoob qab ntuj no ces lub koom haum pab neeg na. Txhawb nqa nej sawv daws, nej muaj txoj kev txom nyem nej los nrog peb koom haum, nej los nrog peb tuav tes sib puag xub pwg xwb ces peb pab nej na. Lub koom haum no lub koom haum Hmoob tiag tiag. Lo lus nej nco ntsoov, nej nco ntsoov lub npe na, phooj ywg thoob qab ntuj no yog ib lub koom haum los pab peb sawv daws na. Yog tias tus poj saub no txom nyem mus no ces peb phooj ywg thoob qab ntuj peb mam sau nyiaj mus pab nws. Tab sis cas pias hais tias kwv Maiv Khawj ntawd twb tsis yog li ntawd, yog hais tias vwm dej vwm cawv me ntsis thas maj das xwb, ces nws cia li siv nws lub tswv yim siab phem lim hiam tham lais Maiv Khawj xwb. Ua li kuv twb hais rau nej hais tias Maiv Khawj thiab kuv wb yog kwv yog tij phooj ywg. Ces tej zaum ntshe kuv kuj hais lus no ntshe tsov tom Nom Kaub no yuav li li laj laj tuaj ces kuv khiav na. Yog hais tias nej xav los join peb cov phooj ywg thoob qab ntuj ces yog nej nyob teb chaws Amelikas no ces tij laug Tsab Hawj yog phaj thas na, nej free and free xwb na. Yog hnub twg nej ntsib peb ces peb yuav ib lub hamburger xwb, McDonald xwb na.